We francuskim pojawiło się nowe słowo pochodzenia polskiego. Jak co roku prestiżowy słownik Le Petit Robert wydaje swoją nową edycję, a w tej najnowszej znajdziemy nowe zapożyczenie z języka polskiego. I jest to... La babka! I nie, nie chodzi tu o babcię, babkę piaskową czy nawet ziemniaczaną, ale o to drożdżowe ciacho. La babka pochodzi od polskiego baba, babka. Dzięki Żydom przewędrowała do Ameryki, w międzyczasie zmieniając kształt i składniki, a teraz słodko kusi we francuskich piekarniach. Najczęściej z czekoladą i orzechami, moja ulubiona, albo z cynamonem. No dobra ta babka, ale ja robię lepszą.